Tuwako taping live Ouru Superstores litukuliendelea Black Friday na ya onsi ni gagocha kwa isani kubwa nedu kenene ya Ouru Super ikomono AMase mono C.E.O bweduka ya Ouru Superstore omusike Ken Ouru nerutunere masemo omusike Ken biole mbia mano sarigona kyoganreda yande ndochitulera abantu lero bwatabagania bange gusienge mana Kenya ngima ekora abatu akona buga igaba arule chinsemo fa Kisumu mate bachirika kugole bintu ngakiri tukeligali ale ronkyora kwani no mbia mano ingo karabisha abantu bonse barure chinsemo rigongo ryonse bya gusiria Nyanza abantu barure ko Nairobi enko ba welcome Wednesday inchwe mwinyorere bintu kwa bei nafu ekira kingo basabera anake abange batebirenga nkike kogera yali tukiriga kwabe Getembe ntamaguri akaba mansuga abantu bakura mpaka umuntu akorosi nywa sako bugoleri andake chiduka chine chibetera maguri akaligoro ayerera Kenya kenyire nkike agere tukamwe akoleta maguri nsekegimai no basically yo inyoro sarige gente ke tuagianstange 7 years ago na ande kerenge kenne kabisa kyo wanse gente ke nenchera yo kwa kero mwana inchi mintoga na mbia mono mwabere na into Ouru for miaka menge twa groire twa vera bone giant all over the nation na into toka tena kiro mwaka tikatwa kira abana inchi bento na mbia mono abantu malegalia andake bagolire abande bali nchira gocha bakumyoka gocha bakotaya magolia iga andako murobali iga no beto no kabere kuruma iga na lero kwanyoletire abange bali kuebolinga lero tukora lero buye iga na ando mwako no raro beli murobali kyubwate birangalia se vision ya uchi mutu no egente nkebe geko gendera Black Friday yarwane tu amwa toka nyakora once every year every November kwa nyakora tore. After that kujagara 2025 etutagete gocha gotwara mini Black Fridays angibero seisato before this the major one ya November. Ewan. Mwachibuligeri inyoranga oromo C.E.O bweduka ya Ouru Superstores omusike Ken Ouru okwana into ya masema bagendera bwata bange unakwenda keiri nchwe ya masema gaiga onyole bintebiga andake ujumbe ya uche somo gusine leo omusike Ken no engwa kra abantu baminto na mbia mono simuato baire na into asemia kemenge na anden ko ba wish a very merry Christmas and happy new year to asire we koro toro jere November to asire December to answer Christmas enko ba wish all the best mobo na ardo nyora no mwako moya basi wanombia mwana sana oyo mintomo sike Ouru asingi nchuko kwa na into ya masemo ule live Getembe TV Getembe FM 102.7 mbia mwana sana musike Ken asante sana iko kero gende kusanga na into nyoranga aya onsi na se amaya litukeriga